Kiambote kieno, akitata ki mama, ndumba yemato. Mono wa mwaneno, mono wa nlekieno, mono wa nkundeno. Maria Masamba, ngizi didiaka, mwamu loko lekiaki, munakweza mwanga kaka enchango, mwamu ndinga ya kikongo. Dinavo, iluveni kiambote kieno, kwa ena onjono lubaka empwasi kila kundanda, munjila ya video kiaki, mwamu kimfuka kiame kia YouTube ninga zetu. Mvutu idiaka efunda dia matondo kwa munzambi utuvene diaka omwela utuvene omavimpi, mpasi vungiza diaka tuiza tuwa mokena, diaka mwamu ndengeto ya kikongo. Ndinga kikongo, kikilunto mazolanga omokenena. Kiaku, kiangani. Wau na kikilu, mono nzolanga toma vuvela. Kiaku, kiangani. Kikongo, ikiame, indingame, idina, toma kuza mokenena nga mwamu kikongo. Idina vo, kwa mpangizame, kwa yeno unzono, lubaka empwasikila ya kundanda, lundolo ka kikilu, endinga, kiena kikilu, yamboteko, fofola ita fofola kanti, kaka tu mokenena, mwamu ndingeto ya kikongo. Wau na kikilu, mone ya toma kuza kudisunzula, mwamu ndinga ya kikongo. Ndumba emato kompe, ma bakongo dianto hotela, kelu moningi nchoniza fofe kikongo ko, lundoloka, kelu moningi nchoniza fofe kikongo ko, bana kabazaidi fofe kikongo lulongoka, bana bazaidi fofe kikongo, kelu moningi nchonoko, talo mono wampangeno, talo mono wanlekieno, himu wanandumba, kanti ya toma kuza kudisunzula, mwamu ndinga ya kikongo. Idina vo kwa yenompe, kelu moninchoniko, lubunda ngetulu, munakala kongo, munakala vo, lua kongo. Idina vo, ngizi didiaka, pasivoto wa mokena. Kanti, tete, tuantike moko kieto, ikulo vovesa anga vo, Luiza tuwa sadila ekintu wadi. Mwamu kimfuka kiame, mu YouTube ninga zeto, Luiza Sonama, muna Facebook mpe, kalango mwamuna, Luiza Sonama mpe, ovo luenda kundanda, muna page name ninga zeto muna Facebook ngina mwamuna mvangilange live, koncho kia lomingo. Dinavo, vo mwamu YouTube, tuki divo, tukumini, funda di mosi, dia wantu, bosi tugiantika sadila live mwamu YouTube. Kanti, kina votwa, kinu ntete, tuwa kendonga keina ntete ya ingi koka tuwa luaki kutu, mana nkamako, tuwa kinu ntete, tuwa kete, kina tuluwa kavana funda di mosi dia wantu, bosi tugiantika sala live mwamu YouTube. Kanti, owawu, tuwa kinu ntete sadila live muna Facebook koncho kia lumingo. Idina vo, kiambote kieno, tuyanchiki di wawu, moko kieto, kitu neto vava. Moko kindeto vava, kwa mpangizame, kwa masemame, kwa ngudizame, kwa mbutazame, kwa balekebame, bana bezolanga unomalafu. Bana bezolanga, otoma kutakana yo wantu, mpasivo, benda numalafu mao, kia kalavu malavu malula, kia kalavu malavu masukadi, kanchi kwa ndonge ya kwa wantu wawana, bezolanga toma kutakana fulu kimosivo, benda banwa ebi kopo biao, kwa yao ngizimoke na yetovo, lukala ngango. Lukala ngango enza, keina diaka, unayakadilanga koloko, unayakadilanga yakadilanga, una nchungi ya nkaka zetu vo, koncho muntu, mpangi yaku, koncho mfinangani yaku, umbakila mbuncho, mpangi yaku. Kanchi ouno kikilu enza yasoba, ouno kikilu enti mamiambi, mita toma saka kaka vavancha ntangwa. Mwamuna lukwena nuiningi, umalavu menu. Kukadingi kovo, uta numalavu, omeso kulu moncho, omeso kulu nene, ke wauna kumeso maku, mafite kalakaka muna kopo diaku uta nuina. Omeso maku mafite kalakaka muna nlangi yaku uta nuina. Kadi,
vava ndiandangwa ketu zaidi ko nani inkundi nani inkadi mpemba omuntu ndo ayina kikilu nge utamunavo ondo ayo kikilu mbangia ondo ayo mwana mama ame ondo ayo mwana papa ame kididi mono kididi yani kwa nikaka osinga kuvanga ediambi tamuzaka ko mwamuna lukwenda bunda kaninge muntu ukumwenanga keto timamia keto kwa wantu ndonga mina tamuzanka kakavo kinavo bikalu bya kosumbidi bina byambote keto munantima muntu kanti kinavo ngeye kuzeoko ngeye kuna ediambu yo muntu ko kanto muntu ndo aina unena ediambu yo ngeye tima keto kenena yao kinavo ngeye osumbidi kalu yani kasumbidi kalu ko ngeye osobele kalu yani kasobele kalu ko ngeye osobelele kwa kunda yako munanzo yani kasobele ko keto walukwenda vana lukwenda bunda kani walukwenda vana lukwenda nuinyo malavu walukwenda vana lukwenda kembedi lwako vavana ngeye kinavo meso maku mamona kako nkento luta efunda yanene kunanima ngeye meso meta landa kaka ovila kenevo kopo dia kunadiao vokunjwa fio tio kwenda ekopo dia vana moko ekopo diako lentsa dio sisanga kontuki afuluko kya kalavo nle kyako kya kalavo mwana kwa nkazi kya kalavo mwana ku kya kalavo nani kanti vana luta nuino malavu kukadi ye kukadi omeso kunako omeso mako mafite kala kaka muna kopo diako muna ntutu akuta nuina muna madia mako kadi ndonga ya wantu ifuidi ndonga ya wantu ifuanga muna kuma kenki vaikaba vaikidingi ye yakundiani kanti wakavutukidi seketa mona mboteko wakavutukidi ntima volema keta omona wakavutukidi ntubwanga ofuidi onki ndikila kena yao kazeko veka dididi ndikile yaina yani ukita mona kaka ndio nkundi ame ndio kikilu mwana ame nkazi ndio kikilu mbuta ame leiki ame ngele kunanjwa fioti untadile kopo keluvangilanga huko kopo diadina vovila kano vila keni kino kuiza kunwe diakako kulendi sanwa diakako kadi kuzeko ngelle kwa kitudi dumunankati kwa kopo diadina kelu kadi ngimeso kaka banka kambe balenda ovangila kwa nivo bazeo kwa nivo uno kinavo vaika tutavaika uno kina tukwenda yivava na tukumfondela kuma kinavo yani wazo la kikilu kento ya yingi mokena kaka yonkento kingando kalanga yofunda ya yingi kuna nima kunlutila kaka vanambela yani kelendako yani kafete tala kaka yani kafete kunlanda kaka yivava na tukumbakila kelukadingi mazo wako vana kwenda nuinanga umalavu meni lukalanga kikilo engangwa na ntwa ngangu za saka kadi kilenta vovakovo keluvai kingi ko luyambulo okutakananga luyambulo vaikanga yakundeno kilenta uvovao kadi konto kwa muntu unina yempilani kezolelango kadila ankaka kezolango nokala munankati kwa nzwani mwamuna kwani kenuina imwamuna kwani kivangila maonzo kanti ankaka kebelenda ngako kafite vaika kaka kafite vava kakonkundi kafite bafite kala kaka buka mbasi katoma numala vumani kwenda ngavu numala vumaku kala yengangu kukadikovo zowa dia muntu vanabuka ya wantu angangu ngempifite kalanga waluka kanikutu malavu masuka di utanua kimalavu malula kaka kumetulwa ndikila ye masuka di ndikila memetulwa ye madia ndikila metulwa omwene vovabuka luina vomona kaka wantu ngole ntatu fulu kimosi beta dila ungekwa ni kaka yovavu lile longa diange mosi
kudieko kani kutu ntsatu unaza kani kute nzala kikilo zilwekevo kuzodiko yeto onto petu dila kaka fulu kimosi momona kaka yeto kewoko kudieko madia mamana enja yayi yafuata kana seyina ongudia kulenda kalampe ulenda kitu kampe satana osedi akulenda kitu ke satana onleki akulenda kitu ke satana mpangi akulenda kitu kampe satana wau onkundi kutu akundi kuti ya ukikuli basundi deki satana kanti tufiti kalanga kaka engangu yemuna makanda meto mpangi zetu tuutukidi ya ngudi mosi sedi mosi beta kitu kavo se satana azingu kiami se satana azingu kiako vumwene vonzala kwa malavuna mao sumbe ntutumia kuvuanda vananzwa kunuo malavuma kuleka mbazidi akalumbo entangwa za onto no kaka mnankindi ya nkindi vana nkindi vava vana vezengelwa ngentingu za wantu oyo wani kazengelo ontu munakuma kya vana nkindi ivava na kalombelo ntuvo ntwayo wani mono nzolele vana nkindi ketukadingi kikiluko ndonga ya wantu izolanga kikilu nkindi koncho kya nchuka lumingo ngeyo kuvuana nga vanzoko unakaka pele kaka kwenda vava kake fulu inavo ndonga ya wantu inavo mpasivo lwanaka kumalavu vumalavu makozo elinwa nuina munanzo wako nge mosiku wako wa unava na ndonga kala ye ngangu kikilu zifete suvanga kutadingi kaka kufo ndio kinavo nkundi ame kikilu kolo tatu kaeni kikilu nkundi ama tukakileke nkundi akwa tukakileke mwana mena munantimani nge ozemo kuzemuko idina vo kopo dia kudia malavu kopo dia kudia maza kopo dia kudia dia kafe kopo dia kudia ti kulendisa dio sisi la muntuko elonga dia kudia madia kulendisa dio sisi la muntuko vo osisi dingi dio kala vana meza vo sisi dingi dio kala kopo dia kuvolonga dia kudia madia kinofutuka kudie dia kako kunwe dia kako iwa una kikilu tufite kadila kadenza yayi nzaya mambo nzayayi ya sweko mambo kina vontima mieto kemikalanga va umpembeko munankati ukalanga mambo tulunda nga munantima ketuzayanga moko o mambo mpe nkundi aku ketalunda nge kutazaya moko mamu nge utalunda munankundi aku mpeketa muza yako tukalanga ngangu kikilu tufete kala ngangu ketukadingi mateketa ko ketukadingi mazo wako ngangu zifete sundanga kati tuzemo nampe nkento ako kanchi utudi dimpelle kwa kiambi yakala diako utudi dimpelle kwa kiambi wa unkundi omwanako yani papa mpe kinavo ntete twabakaka kemvuiluzani kafete fwa kaka voka fuili ko ketuna yenswa abaka mvuiluzani balaki kideki endikila wana banu utidi bana bako kanti venaka kayo mwana okala intima aloko untima keto oketo kelele kwa ya papandi kafua kaka unu mbazi kila mbazi vumoni ya salasala yele kwa yani tumona nga mumama mpile yo muna mbazi mwabakundi mwamuntiza kinzenza twamana kuza ketuzaya neneko tukuza kutuma sami mankalo kunkoko tukuza gwawa nenanga kina vutuzigwane no kunkoko
kukadi yentima kikilu wa unako ondo kikilu impangyami kunkokoto iza gwawane na tumasami mankalu kadi kina konto muntu kuna katuka vugu loki wanikakala wawe ketuzanene ko kanti yetu awonto taiza gwawane na kwa kunti za mputo ntiza kinzenza se tumpangia leke se tumakanda kutu kanti ntamuza kaka oyani loki wanikasala kabutu nwanga kuna kile kifo noki kakala wau kina kaize mputu eloki wasala usisa kuna gyanza la kyandeke kuna vatakatuka yo loki wani kakuiza wao yo loki wani watimu kakikilu una wao aliyenti maketo diaka okudikidi vanantano boso monavo omuntu zinu kinakaka kikuzinu kinanga kantinge kuzeo kana mbe kuna mavata twatuka vene wantu bekutu zinu kinanga ntima myaketo ukuvana wanembote emadi yawe yi kanti kuna ntima kikugyangalela yani wiki kikudi monanga lekwa onto kivuata munanito toma itomanga kavingila kakondio lumbu kikile kumbata kesa kwanivo tuvoendeka ke fulu kimosi tunuina fulu kimosi tudia ova afana kikile vafana ikulla kikile ndikile kanti unge kuze oko omuntu unakale yengindu myambi kuze myoko tukalanga kikile yomeso mwana nkongo meso matemoka mekalanga fete kalanga meso matemoka vuta mona vo ova vakikilo undi omuntu yomono unatuta diatila nke unako vavuka fete vavuka kikilo idinavo mbangizame mbutazame ngudizame masemame baleke bame o mama imalo ngingizidi mau mulumbu kya unu votukala engango vana tukwenda nuinanga malavu metu vana tukwenda dilanga vana tunuino maza tukala kikilo yomeso matemo kakadenza yai nzaya mana ufuata kana ina nza kikilo ya fuata kana ina uwantu antimami ambote bakete bena uwantu antimami ambi sebasakiti dinavo tukala kikilo yengangu za fuana vana tukwenda tulange tambi yeto vana tukwenda mokenena vana tukwenda nuina vana tukwenda dila tukala yengangu za fuana idinavo utata nzambi vo kutuvana diake ngolo okutuvana diaka endwenga okutuvana diaka omoyo bosi nkuiza diaka pasi tuza mokena diaka imamo makaka dinavo luto masala tata nzambi kalulunda yoyo